para makita sa kamera. Ulala, di aran laay mga amigo. No, karon di aran buko migo. Kalami aning butong amigo Sus, grabe. Namulingit man migo. Ay pagdugay-dugay migo. Ari tad-tad na ta. Aton ding tilawan din migo. Lami ba gyud? Lami Peteng lami Lami pa sa inyong gugma-gugma diha. Ay sa mo gugma-gugma diha migo. Kaon sa tadirig butong. Kaya gadto ni sa syudad migo. Parte ning mahalan ning butong migo. Maong ari ta diri sa bukid libre ra ni. Kung ganahan mo ari lang mo diri bukid migo. Mga untag butong ninyo. Ulala, buhat ag lugit diha migo. Way dugay-dugay migo, kitliton tanan lugit kay gamay rag suod. Aton din ning tilawan ang suod migo bisag wa patay pamahaw. Pasmon labas ani migo. Nagbalik na to syudad migo, adton lang ta dito manghimas mo. Mao na resulta sa kahangol migo. Tagsarang mo ta makalaag diri sa probinsya.